Makanya sining tomatoa malebbiku engka hadere. Jadi, kita ini patut bersyukur ale malebbi nangkana Nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji akkacioreng laleng asalamakeng lino akhirat. Bahkan tabe, kita ini semua ada anakta sekolah di sini. Puraka siruntu siddi toko Wajo, enneng anakna, semua sukses. Ternyata aga nagorengngi. Makkeda ero bapak ero, "Enneng anakku, Ustaz, iya maneng timpui, Nak." Napodangnga, "De upalabai ambo'na timpui, pakko iya timpui wala sara." Pekko batena timpui, napattungkeki salawa pattimpuna. Jadi wedding mato tala sara, Pak, iya metto ji tu. Iya ko meloki miti agage makanja, iyala memang patu sara najaji. Ikra'e, iyanaro silessurengngi pagguruka. Iya toro wenni napagguruka, iya toro wenni umacca mangaji. Magai? Nasaba engkai sarana tomatoae dan saya yakin selalu berdoa. Iya, ini saya ingatkan ini. Iya. Selanjutnya, jadi yenangnge bapak iwe napattungkeki salawa natimpu anakna, "Allahumma sholli ala Muhammad." Engka anakku naseng, melopponi, maccani timpu, upodangngi makkeda, "Nak, ajani ditimpu, palabaka jolo, Nak. Selama saya sanggup suapki, jangan dulu suap." Kenapa? Saya mau dapatkan berkahnya salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sininna tomatoa malebbiki engke hadere, nennia popuang malebbiki engke hadere. Pada laoni mai pada pattuppusi tanra asukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Nassabari si natopada engka nappitotoreng addeppu-deppungeng ri onrongnge. Delleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Iyanaritu peringatiwi maulidna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro pemeng salawa nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng pada engka itu napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Sebelumnya, melo dampengnga maraja kalau suara kurang normal. Malah sempat upoda gurutta, kakke pada ko sellei banna. Ya. Nekia gurutta begitu yakin. Kedede lo mukki mai, namaseki Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya kurang lebih 1 bulan ini, ya, kadang dua kali satu hari, tiga kali satu hari memberikan hikmah. Kemarin siang saya di Kabupaten Bone, tadi malam di Soppeng, tadi siang di Pinrang. Ke sini lagi. Tabe, 25 nabi taccata asenna ri lalenna Korangnge. Iyaro 25 nabi, isariwi gangkanna mubbai lima. Iyasiro limaero, duami okkoro limaero diperingati miladnya. Alenami male malebbina Nabitta sibawa Nabi Isa. Iyaro limaero itandai, ternyata kaminang mega kelebihanna ale malebbina Nabitta. Yang kedua, iyaro limaero alena Nabitta termasuk degaga kekuranganna. Jadi Nabitta itu mega kelebihanna. Gangkanna Puang Allah Ta'ala suroki maccueriwi ale malebbina Nabitta. Termasuk kelebihanna Nabitta, nappanna engka tau jaji ri tengngana jae, na de nalelei ja. Ale malebbi Nabitta. Nah, sehingga ale malebbi Nabitta sining tomatoa piketiri, naabadikangngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, nakkelorengngi yaccueri. Magai, makkeda iyatu Nabitta termasuk tau kaminang makanja ampena dari sekian banyak orang. Mabbicara pemimpingngi, depa gaga pemimpin seluruh dunia mampu mengalahkan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai detik ini. Puang Allah Ta'ala mengakuiwi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na kito makanjae sipa'na. Nah, sehingga sining tomatoa bikin jadi ini nasellengnge maserro masipato sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Magai angengkengenna ale malebbina Nabitta nutusu Puang Allah Ta'ala. Apa yang patut kita syukuri? Dene risseng pasisala jae nennia decengnge bennengnge digaga Nabitta nutusu Puang Allah Ta'ala. Dene yulle misseng kega laleng tama suruga sibawa neraka, bennengnge digaga ale malebbina Nabitta yutusu okko Puang Allah Ta'ala. Makanya ini kita patut bersyukur. Termasuk kita ini bersyukur adanya Rasulullah. Bahkan kita sampai cinta akan Rasulullah, maka perbanyaklah membaca selawat. Saya sering sampaikan, tabe pada lisuki gere tangnga-tangnga aleta, tabe kasiaga mukki massalawa sesso siwenni. Iya ko engka koe, iya mi nassalawa ko massempajangngi, milo tulunga tapaui. Makkeda, "E Puang, uniakengngi massalawa e tabbekka 100 sesso siwenni." Magai sisala tu ko purai pau sibako de. Nappani tu salawa e mega kelebihanna. Siapa yang ingin mendapat rahmat Allah, perbanyak membaca salawat. Siapa yang ingin diampuni dosa-dosanya oleh Allah, perbanyak salawat. Na iyami maladde yakkattai sining tomatoa malebbi kengke hadere e. Okko lino dua maladde yakkattai, pammasena Puangnge sibawa addampengenna. Lebbi-lebbi matu ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aga yakkattai? Pammasena Puangnge sibawa addampengenna, nappaki wedding tama suruga pammasena, insyaallah. Namo engka addampengenna Puangnge, ko degagai pammasena, de tatama suruga. Nah, sehingga yang dua ini patut kita dapatkan dengan cara bagaimana? Perbanyak membaca selawat. Iyaro salawat e maddupa-dupa mua. Engka to baca witaro makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Engka to makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Tapi engka to wita makkukkuewe nacacca iyaro Sayyidina. Dena namelo baca iyaro Sayyidina. Padahal Sayyidina itu makanja bettuangenna, baginda, tuan. Biasa po makkeda ka bennengngi engka tau arung, naiyobbi makkeda iye Puang. Itu sebenarnya pappakaraja lao ri tau yang bersangkutan. Pada-pada le malebbina Nabitta ko makkedaki Sayyidina Muhammad, termasuk pappakalebbi iyatu umma'na Nabitta lokko le malebbina Nabitta. Nah, engka to salawa monco'mi. Yako biasa engka tau buru-buru. Woi. Orang kapal 2 jam ni. Engka tu salawa monco'mi. Biasa ko engka tau masekani wettue nasaba, "We, depa je nagenna salawakku, we. Meni tama labu kassoe." Makkeda bamani, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad." Uingerrangi curitanna gurutta wettukku mappesantreng. Engka seddi ibu-ibu pole mammaulu. We, tuli naparattei salawa'e. Pokokna siapa aja massalawa. Lettui bolana, itanaiwi ko lakkenna makkeda engka moga tello tu nasa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Engka mua. Kedeki pale sokko e, nasa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Engka mato sokko. Makkeda lakkenna, "Ai maje mutu mujanga salawa." Pada ini nange lakkenna e. Cau i mitai benena siapa aja massalawa. Nalai iyaro ciccinna ko kacae. Naddemperengngi lokko munri bolana. Bettuanna pajano massalawa. Magi natakkonnang iye benena melo melli bale. Makkedai benena, "Ambo'na, Allahumma sholli ala Muhammad, engka tu pabbulu bale mutaha jolo." Makkedai magi nase, "Allahumma sholli, elliko bale." Jadi mellini bale, narenni ero balewero, mattengngangngi nabaja, tappa makke lakkenna, "Pajako massalawa tu." Makkeda magi nase tedde cicimmu. Tappa naira iyaro balewe, tappessi cicinna massu pole ko bale. Makkeda benena, "He, Allahumma sholli ala Muhammad." Engka cicikku e. Ternyata ero ciccingnge wettunna naddempereng lokko munri bolana salo. Nanrei bale. Pole pajjalae nalai. Iyaro pajjalae ro pabbelu bale. Lalo ko yolo bolana passalawa'e. Jadi makkeda kesimpulanna gurutta, itu salawa'e agi-agi ipuniakeng, insya Allah iya totu napasiduppaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Makkero lao-lao nero cerita. Nah, selanjutnya sini teman-teman lebih kengke hadire. Jadi kita ini patut bersyukur ale malebbi nangkana nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji akkacioreng laleng asalamakeng lino akhirat. Bahkan tabe, kita ini semua ada anakta sekolah di sini. Puraka siruntu siddi toko Wajo, enneng anakna semua sukses. Ternyata aga nagorengngi. Makkeda ero bapak ero, "Enneng anakku Ustaz, iya maneng timpuina." Napodangnga. De upalabai ambo'na timpui, pakko iya timpui wala sara. Pekko batena timpui, napattungkeki salawa pattimpuna. Jadi wedding mato tala sara, pa iya metto ji tu. Iya ko meloki miti agage makanja, iya la memang patu sara najaji. Meloki miti anakta macca, yala pasara. Kalau tadi ada yang anak kita ini akan ikut lomba, ya, di tingkat provinsi, bahkan selanjutnya, tatanai-tanai gare. Dena tu daccado-cado bawa tu. Wedding jaji insyaallah ambo'na, bapakna maladde, anu kuna aguruki, aguruki. Iye. Termasuk iya ambokku temmana SD. Wettukku SD, engka nengka uno wenni, we tengnga benni meni waddi bola. Napatettonga. Napatettong jolo. Ke pole tengnga benni. Ka pole ka koro kede de, pokokna monrie. Iya konno mopi, tengnga benni maddi bola, o gattukki. Wettunna makkeda gattung, de topa seddi wanu. Makkeda mani iya ko gattukki matu na okke lo tattangakko arella. Arella mato kapang ko ketti-ketti. Bae lo pikkiri ke lakku tanana pato. Iya ko tattanga arella na towa anggotae tanana pato. Pammasena Puangnge, dena nengka uno monrinna iyaro. Magai iya lametto pasara bennengngi de nasarai katto matoakku dewakkue. Iye, temmaka SD, aga napodangnga, kenroni massambung. Kau ke SMP nasai, iya mumelo massambung, tania sikola agama pajai. Napodangnga ro kasi almarhum. Pajai. De' wongkosokiki. Maka de' je wissengngi, Bu, mangaji nasa okko boromu macca. We, magi natama ka sanawiyah, nakontraka ero guruku tuli menre mabbaca basa Ara', na de' wissengngi. We, mubasiri, maka tuli masiri ka yakko makkui. We, pammasena Puang engka patunju. Okko bolana silessurengnge, iyana wenni bukkani ero Iqra'e, iyanaro silessurengnge pagguruka, iya toro wenni napagguruka, iya toro wenni umacca mangaji. Magai? Nasaba engkai sarana tomatoae dan saya yakin selalu berdoa. Iya, ini saya ingatkan ini. Iya. Selanjutnya, jadi yenangnge bapak yewe napattungkeki salawa natimpu anakna, Allahumma sholli ala Muhammad. Engka anakku naseng melopponi maccani timpu, upodangngi makkedana, ajani ditimpu, palabaka jolo na. Selama saya sanggup suapki, jangan dulu suap. Kenapa? Saya mau dapatkan berkahnya salawat. Tabe. Yang kedua, engka tau lao runtu okko Mekkah, umurnya sudah lebih 80 tahun. Alalena millau umrah, alalena mattawafa, tapi satu rombongan dengan saya. We, iya ko tite kira-kira batena mattawafa, de' tapasitinaja sibawa umuru'na. Jadi, iya nangnge engka kalebihan wita utanai makkeda, aga tapake-pake, Pak Haji, naweddikki tuli mawakka. Aga napodangnga, de' winung waena, iya ko de' ubacangngi salawa. Bettuanna ko minunni, de' panemmai. Nataro jolo ko. Purapi nabaca salawa, nappa nemma, mattungke salawa, tungke-tungke menemma wae. Barakkana salawa. Ada yang paling ini, ada santri kami di pesantren, hampir sama tadi yang dibilang bapak ini, dia hafiz Quran. Pakkapala Quran, we, maneng ka maka tanre nilainna. Sampai-sampai guru itu mulai curiga, dipanggil. Jolo nak, maje na matanre ladde nilaitta, aga ta, de' to ga tatturu, de' ustaz. Magi pena wedding makkue. Ternyata anak ini dia sampaikan rahasianya sama ustaz. Apa rahasianya? Tungke-tungke melo nalingkari jawabanna, napattungkeki baca Allahumma sholli ala Muhammad. Setiap kali menjawab itu dia bacakan selawat dulu, baru dia lingkari. Anak ini termasuk tertinggi nilainya pada waktu itu. Ternyata barakkana selawat. Ini hikmah, Pak. Jadi namo iya mita pole lisu, he. Tapodangngi anak, tapamege massalawa enak. Iya, idi ibu-ibu e, illaui barakka'na ri Puang Taala, Puang, mammagi-magi barakka'na salawakku kasi e, patatteppangka barakka'na salawakku okko wija-wijakku, nancaji tau madeceng. Engka paddoanna pagguru-gurutta ulama e. Makkeda aga, engka dua paddoang perlu tu ribaca idi tomatoa e untuk anakta. Dua mi. Bisa pakai bahasa Indonesia, bisa pakai bahasa Bugis. Iya ko to purana massempajang, imma gi ko bolata, ko masigi puraki massempajang sunna, tomilo doanna. Aga iyaro? Makkeda, "Ya Allah, berikanlah kecerdasan anakku sebagaimana kecerdasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Satu. Tapalani. Ulangi pemeng. "Ya Allah, berikanlah kecerdasan pada anakku sebagaimana cerdasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Satu. Yang kedua, "Ya Allah, jadikanlah anakku ini berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Iya moro dua. Iya kongkani nakkatenniang ata dua, insya Allah. Macca makkampe-ampe madeceng, inatu idi ipurennu tomatoae. Macca toni makkampe-ampe madeceng. Mega mato tau makkukkoe, Bu, macca, maccami maja sipa. Iye, macca peddiri atinna tauwe. Iye, macca ja sipakengngi tauwe. Ini yang kita tidak inginkan, makanya kita patokannya pada siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sandarannya. Selanjutnya, ale malebbina Nabitta, selain itu kelebihannya adalah Degaga nabi wedding mabbere syafaat kecuali ale malebbina nabitta matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe. Engka bo pura baca. Makkeda engka matu nengka ko sarimunri, yako maddeppungenni ti ko padang mahsyar. Engkani ero apie pada bulue maccenneri tauwe sipulung, gangkanna mapella. Ada api besar kayak gunung itu. Maccenne gangkanna maddareke maneng tauwe. We, maje nengka api makkoloppona. Pole kega iye. Gangkanna massiddiwi seddie kelompok lo mangolo ko Nabi Adam. Makkeda Adam, dega naweddikki melo tulungeng ko Puang Allah Ta'ala kasi barekkuammengngi ero api peddei. Mapellaki. Makkeda Nabi Adam, taddampengika. Masirika siruntu Puang Allah Ta'ala, nasaba puraka malanggara ko suruga, yaddempereka massu lokko lino. Makkeda ero kelompoe, kenruna pale lao. Makkeda Nabi Adam, laoki okko alena Nabi Ibrahim alaihi salam. Kelompok ini laosi mangolo ko alena Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, taddampengika, masiri laddeka siruntu Puang itu iya kasi. Wettukku tuo, puraka mabbelle kedua. Wettunna tuo puri mabbelle kedua. Maladde masiri melo siruntu Puang Allah Ta'ala. Ekka dua mabbelle masiri siruntu Puangnge. Yapo idi esso-essoki mabbelle. Tuli to melo tama suruga siruntu Puangnge. Ini Nabi Ibrahim ekka duami. Makkeda Nabi Ibrahim, laoki okko Muhammad. Rombongan ini menuju kepada Muhammad. Ya Rasulullah, manrasa kasi umma'e mapellai. Dega nawedding to millo tulung kasi napedde ro api. Makkeda Nabitta, tarona jolo mabbicara Jibrilu. Makkedani, "Eh, Jibril, meka je kasi melo tulungnge." Makkeda, "Agaro?" Makkeda, "Engkaga lalenna upeddei ro apie? Napeddei ro apie kasi mapellai umma'e." Makkedai Jibrilu, "Engka wae mualai sikaca." Makkeda maneng ka wae, nakkeda, "Iyanatu wae mupake peddei ero." Makkeda Nabitta, "Wae aga iye nawedding napeddei ro apie?" Makkeda, "Tongeng itu sikaca, tapi wedding napeddei ro apie." Makkeda Nabitta, "Wae pole kega iye? Meka missengngi." Makkedai ale malebbina Jibrilu, "Iyanatu wae matanna umma'mu engka terri nasaba mitaui okko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu wae matanna umma'mu terri nasaba mitaui okko Puangnge, weddingngi napeddei ro apie." Sikennai wettukku massikola ko pesantren, iye. Engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum. Makkeda gurutta wettuero, nigi-nigina moto tengnga benni engkai toba lao ri Puangnge, nasaba nanawa-nawai manengngi atassalanna gangkanna mitaui ri paccallanna Puangnge, natakko terri, terri. Makkeda gurutta wettuero, "Alai ero na wae matammuro, muassapuangngi sininna watakkalemu." Makkeda magi gurutta, namasei Puang Allah Ta'ala, de nakennai apinna naraka sininna watakkalemu, nakennai wae mata, nasaba terriko mitau okko Puang Allah Ta'ala. Jadi, tabe terri nasaba mitaui okko Puangnge. Iyami ko terri nasaba selingkuh lakkainna, de nakennai. Terri nasaba bangkerro jama-jamanna. Mo terri tengnga benni, mo sipanteng. Tania pappedde api itu, pappallumpa. Iyami nakenna namassu koe, ialah mata yang keluar karena takut pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Iya. Tania pi ko sarimunri sini to bikin kayak. Ya, jadi itu Nabitta insya Allah akan memberikan syafaat nanti di akhirat. Yasengnge syafaat, engka matu umma'na Nabitta melo tama ranaka, tapi engka decenna, pada akhirnya keluar syafaatnya Rasulullah, nasabari igettengi tama surga pammasena. Nah, siapa yang ingin mendapatkan syafaatnya Rasulullah, termasuk di sini perbanyak membaca selawat, insya Allah. Iya. Seterusnya, iyanatu Nabitta, Bu, Pak, perlu ditapahang. Makkeda iyatu Nabitta, de' nagaga nabi munrinna. Dia adalah akhirul anbiya. Paccappurenna sininna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Meloka podakki makkue. Iyaro Nabitta ka paccappurenni. De' naga munrinna, berarti idi'na umma'na Nabitta, makkukkuewe, idi'na umma'na Nabitta paccappui lino. Makanya jangan heran, iyako makkukkuewe, weddikka makkeda 75% tanra-tanranna akamakeng linoe nappita Puang Allah Ta'ala. Magai, karena memang ini umatnya Muhammad seterusnya yang akan menghabiskan dunia ini. Iya. Nah, sekarang intinya begini. Intinna minung kaka pajolo. Tengkalinga iye. Nasaba iyaro yasengnge akamakeng lino, wedding matokki makkeda amateyatta, tabe. Degaga seddi tau lino mulle missengngi jangangka akamakeng linoe. Amateangnge lagi de narisseng makkeda kenroki mate, uppanna to mate, kega wettu. Nekero tanra-tanrae weddingngi rita termasuk tanra-tanranna akamakeng lino. Iya ko iya, terutama yasengnge amateang. Aja mona maladde tapikkiriki amateangnge. Ko iya. Pekko pale, iyatu amateangnge ipikkiriki, de napikkiriki tettekki mate. Aga pale'na? Iya perlu ipikkiriki makkukkuewe monrinna amateangnge. Di, agaro monrinna amateangnge? Makkeda, "E Puang, iyako mateka baja sangadie kasi kenro mukka tataro." Okko moga suruga, tania toga konroang manrasa-rasai. Iyako engkana mulle tengnga benni tudang-tudang, pikkiriki iyaro makkeda, kenro mukka matu tataro Puang, engka tu harapang. Pekko harapangnge makkeda, iya nengka to pikkiriki onronna sari monri, tabe, weddinni tu nala sara alena. Duappulo sare'na esso, okkoro masigi makkeda iya makkukkuewe tasarai lalo aleta. Iye, magi naparellu isarai alewe, tabe. Magi naparellu isarai alewe. Iyatu tauwe makkesara okkomi lino. Iyako to mate na isarai mani. Jadi degaga cau itu kokko lino, okko mettomi tu lino isarai alewe. Jadi makkukkuewe, meka podaki makkeda, tapamegai memenni deceng tapagau. Deceng aga? Iyako magalaki lo masigi e, loki mabbere jama, Bapak Ibu, tabe. Luar biasa itu appalanna tu lo mabbere jama. Nappi ciddi podaki. Iya. Apalagi ko tulle pasilennerengngi sempajang bere jamatta, wekka lima sesso siwenni ko masigi e, terutama subuh. Na iyanatu sempajang kaminang marejjing subue. Onro rejjinna subue, engka kampong upolei maccarama. Makkeda onro rejjinna subue, Ustaz, iyako kampotta iyewe namo imangnge cau toko subue. Detto kapagaga koe cau imanna ko subui. Magi ro subue? Iyanatu sempajang subue degaga coegi appalanna. Lima sempajang degaga coegi appalanna tu sempajang subue. Sempajang sunna'na bawang, makkeda Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Dua rakaat sebelum subuh lebbi pi kanja'na lino, tania bang lino, lollong ise. Enaro engka anggotaku pakacai-caika pura, Pak, makkeda, "Ustaz, sappa gamma ko janda." Ka maneng ka naseng, engka janda ko rumah ka cantik. Ada koi ko pa yase'na iyatu. Makkeda maneng ka kai. Aga yase'na maka dua rakaat sebelum subuh. Makkeda maneng ka yase dua rakaat sebelum subuh. Ada ko iya dua rakaat sebelum subuh, makanja pi iyaro lino lollong ise. Iya ko lino lollong ise, engka manengngi janda okko ri laleng. De' naciddimi janda, yapo iya wala maneng janda. Tapi syukur ka, Pak, ya wita terkenal ada je janda makkukue wita. Iya, okko toe engkana mere-mere janda paling di depan. Iya, engka to masigi uruntui ningare anak-anak muki okkoro ajjennekengnge. Makkeda harga janda turun 50%. Engka to runtu makkeda lima kali janda belum lobet. Wih, hebat tu, iye. Tapi syukur kaya janda, Pak, ko beli bolaku. Alhamdulillah, pura maneng mo mallakkai kasi. Iye, janda ko beli bola ero. Dengan mata-mata Pak lomo kita nai. Iye, alhamdulillah, pura maneng mo mallakkai janda ya sinape bolaku. Iye, apa liana janda ko ina pura mallakkai. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Melo kappodangngi anggota majelis taklingnge, makkeda engka tu makkukue paharalla, naccia ladde benena lo masigi. Apa makkedai perempuan itu lebih afdal di rumahnya daripada di masjid. Tapi menurut ya wita, engka to ko kampokku, nacciangngi benena lo masigi, tapi de to nacciangngi lo bottingnge. Nacciangngi lo masigi e, tapi turingke benena lo mattawapa okko pasa e. Adakku salai kapang, iya ko yacciangngi bene lo masigi e, deni yacciang lo bottingnge. Na iya tu makkunrai iya ko lo bottingnge, megangngi abalana ko lo bottingnge tu makkunrai ne ko lo masigi, o pada memenni. Magai, iya ko ko masigi e aga curita, uppanna pengajian tauwe, uppanna mammaulu. Tapi ko ko bottingnge, foto baru itu sappo na seperotang. Dubai, 250 sabbu. Iya. Wih, baju seragam aja itu nasa inrem aja. Iya. Gatoro makkeda apa dene inreng, narengi cale. Dena marigaga. Makkumiro nacurita tekko bottingnge. Iye, mappasilolongemmi, tapi ke masjid, insya Allah. Makanya saya ingin mengajak laki-laki, perempuan ke masjid sama-sama mendapatkan 27 derajat dibandingkan dengan orang yang sholat sendiri di rumah. Memang Nabi pernah melarang. Kenapa? Dena aman kampongnge, mabela masigi e, dega lampu. Iya makkukkuewe, weh, amanni kampongnge, macawe masigi e, apa engka maneng motoro'na tauwe. Lampue, weh, tattale-tale, engka ko linroe aga. Purani ga mita di lampu kue. Lampu batas. Aga pi? Magi tacallo masiko de to gaga repo, de to gaga pahalangi, de to gaga wedding mubappi tenna, laoki masigi e. Kenapa? Di masjid itu banyak berkah. Yang kedua, tala memenni sara aleta yang engkae nakkatenni dalle-dalle yarengngi ku Puangnge. Puangkalinga nangnge ro panitiae melo gari pattingkai. Tabe. Iya tu ko bola ibangung, pena ipakanjaki bola itu, pena macawe isalai. Pokoda memenni, aja moga maseleng. Iyatu bola ko lino pene'i pakanjaki, pene' macawe'i salai. Makkeda manengka? Taperhatikan koe. Tena bicara sanro iye. 50 taung umurutta, jajini bolata, tapi de'pa nasukku. Ternyata jatata tuo 60-na taung. Contoh iye. 60-na taung jatana tuo ko lino. Na 50 mani taung umuru'na, najaji bolana. Berarti 10 mani taung monro. Essana tau pemangngi nasadde, pakanjaki ce'na. Asera mani tu taung monro sappo. Toppeng si nasappa tingka dui. Maingakko, arua mani tu taung monro. Tuli makkuaro. Tapi iyako agamana Puang Allah Ta'ala yurusu, insya Allah, nibbuarekki bola matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ini saya ingatkan. Dan ini menjadi amal jariah. Yasengnge amal jariah. Amo mappulo taunni mateta, selama nonrowi tauwe mappedeceng assikolangnge mattuntu paddisengeng, selama itu pahalanya selalu mengalir. Namega tau matu mabbattalangi gora masessa kale, Bu. Magai nasappai bolana. We, Puangnge, maje na dega bolaku kasi, makega bolaku ko lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, he. Siaga bola tokko lino. Makkeda pokokna mega, engka BTN ko ko Makassar, engka ko Pangkep, ko ko Parepare. Mana mega ladda BTN-mu? Eppa. Makkeda, eppa tu beneku, Puang. Jaji naseng iya magi niga bolaku ko sarimunri makkeda, iya ko lino tu ri bolamu murusu, de nengka murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Jaji dega bolamu aku ke, iyanaro mabbattalangi, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Puang, wita tongenni paccallatta, Puang, engka tongenni. Wengkalingani, Puang, paccallatta, wengkalingani kasi. Iye. Farji'na, palisuka kasi, Puang, lo lino. Aga memo ala lisu? Makkeda meno na mappedeceng, na'mal saliha. Mena makkamala soleh, Puang. Meno na massidekka. Melona mabbareangngi bolaku, mena mabbareangngi tanaku, wakkepuakangngi tanaku, metona mabbareangngi beneku. Hei, manengka benemu mabbereang? Nappai nasessa alena. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkatoanannai. Mate mani siapa aja manenna. Wettunna tuwo jillau tanana, megangngi curitanna. Insya Allah, sini terutama lebih kengke hadirin, tanah sejengkal diserahkan pada agama Allah, itu pasti terhitung. Tanah sejakka, de nengka nacakkaruddu Puang Allah Ta'ala, de nengka natinro Puang Allah Ta'ala, namo tanah sejakka mi yabbareang ri agamana Puangnge, tette'i nareke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi perkembangan sekolah kita, tabe. Termasuk, Pak, assikolatta iwe makanja kesempatan, iya ko meloki matu nasarai anatta, tabe, sarai memenni anatta makuke. Iya na de tasarai anatta makuke, de to nasaraiki matu, upoda memenni. Iya na de tasarai anatta makukewe, de nasaraiki matu ko mateki. Rekko yaseng, tabe, Bu, saya dari madrasah sanawiyah 3 tahun, pondok pesantren 3 tahun, aliyah, terus STAI kurang lebih 5 tahun, sibakalena pappengawas denrenangnge saudara saya. Barakka'na ero, saya lanjut lagi ke S2 di UMI, barakka'na paddisseng agamae, tabe, de watinro narekko de napura willau doangeng tomatoakku wenni-wenni. Mo pekko tekkoku pole kampongnge, pole Malili, pole Bone, kadang jam 2 tiba di rumah, tabe, pammasena Puang Allah Ta'ala de uliwu matinro sebelumna kasi nawillau doangeng tomatoae. Jangankan orang tua saya, guru saya, jangankan guru saya, pendiri Darud Dakwah wal Irsyad. Jadi iya, Fatihahku ko meka matinro, nomor siddi ko Nabitta. Saya sengaja sampaikan, mudah-mudahan ada yang bisa amalkan. Fatihah dulu untuk Rasulullah, Yang kedua, Fatihah untuk pendiri DDI, karena saya lama di DDI, hidup di DDI, dan mengajar di DDI sekarang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. De' watinro, yako de' napura baca Fatihah sininna guru-gurukku. De' watinro sebelumna ubacangngi Fatihah tomatoakku. Inilah yang saya baca setiap malam, saya amalkan. Secapek apapun saya tiba di rumah, saya berusaha amalkan ini. Kenapa? Nasaba wita barakka'na sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Iya, detto nametta taccinampe'mi. Daripada anak-anakta komi matinro, aga pengantar tidurna? HP. Makkelong India. Akkomiro pengantar tidurna. Kenapa tidak diajar anak kita baca Fatihah untuk nenek kita? Iya. Jadi aja taliwu tatinro sebelumna talai sara to mateta. Magi na usarai tomatoakku, nasaba nasarai tokka biasa wettukku biccu. Aja massikola nakko tania madrasah. Barakka'na madrasah e. Aja nengka mitai, Pak, tabe, saya diundang takziah. Napodangnga ero pattalipongnge makkeda, "Iye to matewe ustaz e, wettunna malasa italipongi anakna, aga naseng, sibuk dulu urusan saya, marejjing usalai jama-jamangnge." Sakalinna nangkalingi tomatoanna tattambai lasa, italipongi si, belum sempat kembali. Nasaba mapeddi atinna tomatoae, padahinya matei tomatoae nasaba degaga wijanna mitai. Coba dibayangkan Bapak Ibu yang hadir. Meloki ga makkoro, apa iya na de' tasarai anak makkukue perkembangan sekarang itu luar biasa, Pak. Iya, sekarang anak-anak kita banyak rusak. Kenapa? Ada HP. Ai, taniana ji anak-anak masola bawa ko HP, lattu ji tomatoa. Iya. Mega tau makkukue selingkuh-selingkuh, Bu. Kocci lakkainna gara-gara HP. Iye, biasa tengkalinga curitana ero komandangnge. Makkeda benena, "Niga jero tuli mattelepon-mattelepon ambo'na?" Nasai, "Punggawaku iye." Keda asa punggawa, nasesengngi punggawa komandang. Tabe, komandang. Makkeda si benena, "Oh, berarti kede aja lalo muakkai, ko iye mattelepon komandang aja muakkai, Ndi." Kede ba. Tau sabbara to kasi benena. Pada mana sabbarana anggota majelis taklim koe. Sekalinna mattelpongi wenni, nasai, "Mo mana wenni mattelepon to?" Nasai, "Yasengnge komandan anak guru harus selalu koordinasi." Mammakko si kasi benena. Tapi iyaro ko matterima HP wi tulle le taccipi. Maneng kaje to maji naseng muassala. Okko monro tudangnge naseddi komandangnge. Sabbara to kasi benena. De sinanu kalau iya. Tengnga benni. Wih, mo mana tengnga benni mattelepon to. Nasakku makkero penting ladde tu aja lalo muakkai. Akkalo iya di. 2 taunni ye berjalan e komandangnge we. Magi nengka meloni Puang Allah Ta'ala mappitangngi nasaba matanani lino nonroi. Apa iya tu tabe, tabe maraja bui. Iya tu yasengnge allobinengeng, iya nengka kedo ciddi, ciddi mo kedo, pasti yang satu terasa. Itulah hikmahnya ipakawing tauwe, ipasisioi dengan bacaan Quran, batin kita ini tergabung. Jadi, korane kedo, perempuan pasti terasa, oh, kunre kedo, terasa tu lakkai. Nah, sekarang makkedai benena, "Mattelpongi komandangnge," siladda gora kasi. De nengkalingi okko laleng WC we, itutu'i parengkalinganna ku Puang Allah Ta'ala, apa magai? Meloni Puang Allah Ta'ala mappitangngi. Gorasi, "Mabbelli komandangnge." De nengkalingai. Tappa engka patunjuk, makkeda akkai, ipacaggammai lakkaitta. Weh, nakkai. Tappa makkeda, "Di mana ki sayang?" Weh, maji na maperro saddana nasi komandangnge. Maperroi saddana komandangnge, apa tuli mabbelli wenni-wenni. Ai, taniana ji komandangnge. Nukka manengngi WA-na nasala selingkuhna lakkaiku pale. Jadi di ibu-ibu e, taparesse-paresse HP-na lakkaitta. Iye, maderri tu Rusbianto, Rusbianti kudu. De tabe. Onro caina iye nange lapong benewe, engka kopi pura nebbuarengngi lakkenna. Napacuru ero HP makkeda, "Inung banno kopi, Kumandang." Sekalinna ke lakkenna massu, "Magi ndi?" "Mabelli Kumandangnge." Akkeda jadi, nase, "Minungi kopi." Kedi pekko yaseng ternyata selingkuhmu. Makkukkue nasengnge salaika okko bolae sibawa anakta. 2 taunna pale naseng, Anda ini ada perempuan yang lain selain dari saya. Dan yang cerita ini, Pak, saya diceritakan di masjid sesudah sholat subuh. Iya, dari jamaah. Iya, ternyata Bapak yang hadir, ternyata bang anak-anak nasolangi HP. Tapi ko iya, iya ko anak SD, SMP, bahkan SMA, makkatenni HP, megangngi jana na iye decenna. Upoda memang ni. Makanya solusinya apa? Solusi sekolah agama selalu diajarkan anak-anak kita, pondok pesantren. Insya Allah, engka niatna alena Pak Ustaz. Mudah-mudahan nasa weddingngi mancaji pondok pesantren. Karena sistem pendidikan sekarang harus memang anak kita dikarantina, Pak. Kalau tidak dikarantina sistem mondok, masolang anak makkukkue. Tapi ko de tau sempat patami pesantrengnge, usahakan di madrasah. Iye, Ustaz, aga na najama nanae ko ke pesantrengnge? Mega. Miki pancaji aga anatta? Pancaji polisi. Banyak polisi alumni pondok. Moki pancaji tantarai, pancaji komandangi. Seperti komandan. Banyak alumni pondok juga seperti itu. Megi pancaji pegawai wi. Keliru kalau ada yang mengatakan anak pesantren tidak bisa jadi pegawai negeri, tidak bisa jadi dokter. Justru sekarang yang dicari adalah alumni pondok yang menghafal 30 juz. Iya, langsung datang dari Kapolda ke pesantren Allakuang As-Salman. Apa dia bilang, "Bapak ini, kalau ada anakku di sini menghafal 30 juz, Anda mau lanjut jadi polisi, hubungi saya. Saya bebaskan itu tesnya." Tidak lama kemudian ada dosen dari Unhas, ya, dari kedokteran. Justru anak yang menghafal Quran itu dibebaskan juga di kedokteran. Itu informasi dulu saya dapat waktu saya masih mengajar di As-Salman. Iya, jadi itu nanae aja takkeda ko makkapala Quran ini gana jama. Iya makkukkuewe, Bu, asal macca anatta, sappa tu, macca bang. Sappa tu. Pada ya waktu ku ko Massepe. Iya na melo pura lettu salawa e, sappa na. Kegero Lukmange, iko tu make biccu. Make bunga, aga itu kira, iko cedde banna. Pak makanja sadakku, Bu, jadi ai suro bang. Senna temmaka pesantren, iko engka ka lo masigi e, wi cocok ni nak, barakkana pesantren, idi jolo mappassempajang. Maga taseddi parasate di tomatoae, iya ko engkani anatta ko masigi e bang. Iye, maga taseddi parasate di ko engkani anatta mappassempajang ko masigi e. Saya yakin Anda bangga dan Anda terharu. Tapi ko makkeda te, engka si anakmu mallaga kuro. Pekko yaseng seddi wisseng ko si kuro mallaga anatta. Hei, anatta, nasappa polisi. Coba bayangkan. Apalagi tabe, sini tomatoa lebih keki aja deh. Anak-anak makkukkuewe marommo tu nakenna pengaruh. Kapan tidak dikarantina anak kita sekarang? Saya khawatir jangan sampai okko lino napanrasa-rasaki, lebbi-lebbi napanrasa-rasata matu sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, talai sara aleta. Laoki mabbere jama, engka dalleta assumba memenni. Aja kamma tarennuangngi wijatta massumbangekki. Namo alena taggenna to. Tarennuangammi anatta massumbangekki. Engka si masawala dalle'na natoppoki sikeddi. De nassumbangekki. Yapo ko idi menna massumbang, ha, engka tawata. Iya. Yang kedua, talalaloi sara anatta supaya engka matu masaraiki seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iye, oleh karena itu, mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Sukkuruka maraja ko iyo palettu'e tulleni malai, namo pale ko de tulle mala manengngi, aja tona tabbiang manengngi, alhamdulillah engkana tu harapang. Terutama apa? Tingkatkan salawat, talai sara aleta, tingkatkan salat berjamaah, dan perbanyak berbuat kebaikan. Aja tamangingi massumbang, massidekka karena Allah, maka Allah akan memberikan keberkahan banyak di muka bumi ini dan lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian, mari kita tutup hikmah maulid ini dengan saya ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.